Díobh seo é an obair ó a réir, Tá méid fecint ar ceiste hain ar cleachta 20.1. Déann sé tugann an Graif tastal seo fad buacla ón mala. Okay, fad. Agus seo é an am. Cén táim a dág an buacail an balla, so dág sé ag a 9 a chlog. Rih nón. Cén táim a duil sé, so bhí sé imethe ó bhalla, agus an sin an seo bhí sé 9 kilometer ó bhalla arís, so tháinig sé arás ag a 3 ar nón. 3 san ar nón. Cé go fada is a bhí sé ó mala ag a 1 PM. Okay, so bhí sé 10 kilometer, 20 kilometer, 30 kilometer. Okay, so 30 kilometer. Cé na hamna a bhí sé 15 kilometer ó bhalla, so seo 10, 20, so i lár an seo bhí sé 15 kilometer ag na amanta seo, so gá am. So seo 9 chlog, 9 trocha, agus i lár an rud an seo ag 9 data 5. Rih nón. Agus bhí sé 15 kilometer ó bhalla ag a 2 a chlog, comá 2 ar nón. 2 chlog san ar nón. Cén táim a ghlach sé sus. Okay, so bhí sé, bhí sé trísh siúil an seo, ní raibh sé dul aon áit an seo, bhí sé fós 20 kilometer ó bhalla an sin, ná sé raigan sin, agus ag na amanta seo, ní raibh sé dul aon áit. Ní raibh sé níos fuide ó bhalla, ní raibh sé níos cumgraí don bhalla. So bhí sé ag fanacht in san áit céine. So cén táim a ghlach sé sus? Ghlach sé sus idir 10 agus 10 trocha. Okay, so 10 go 10 trocha. Rih nón agus comála sin ag, so sin 1 2 agus a 1. So idir ag 2 idir nón agus a 1 a chlog ar nón. Bornam na sin nova. Cén táim is tapúla a bhí sé ag tastal. So what is the fastest time he was ag tastal? Okay, so bháling fecint ar cé có géir is atá an líne seo. So bháling an ordú roint ar an rith. Okay, so fecinn sé sin géir go leor now an count seo, like an am seo, so it was like 1 a 2 agus an sin bhí sé ag tastal an seo chumá. 3. So bháling fecint ar na tríontáin sin. So seo an ordú roint ar an rith. Seo é an ordú roint ar an rith. Now, so fecinn sé domsa go bhfuil 1 nó 3 chuna bheith. An am is tapú, but fecimid ar. Is féidir leat just a rád 1 2 3 cahar busca. So an ordú roint ar an rith chun an fána áil. So le haige 1, 2, 3. Le haige 1 it's cahar roint ar 2 mas malat, so sin 2. Agus ní déanann sé ein céad, is féidir ling smaoinemh ní ealar. Okay, 20 kilometer ó thar 1 uair. So 1 uair clig an sin. No thar 60 nó méid mas malat, but 1 uair clig. So that's 20 an sin. So just ein comparóid like for like. Okay, cibé slí atá tú cnéanamh. Okay, an dar slí ordú roint ar rith, so sin gá bhosca roint ar 3. So sin gá tríon níl sé sin chuna bheith, níl aon úna oring go bhfuil sé sin níos lú an fána sin. So sin an fána. Ordú roint ar rith a cá seo, it's fad roint ar am, so tá muid caiint mé eile ar luas ar an Graif seo. Okay, we're dó roint ar 3, no is féiling rá, okay, cílíonn sé sin 20 go dtí trocha, which is 10 kilometer, roint ar céibéad am thug sé bhfuil idir lehor tríse 10 sús go dtí man lei, which is the roint ar 1.5 Cleachtadh san orgán. Mas malat. No, it's just féidir leat 20 roint ar 3. Agus fine to, 6.6, so that's arís ní fecinn sé có tapig is a bhí an 20 seo. So, yeah. So níl aon úna oring meallar sin. Agus an tríú rud,
Okay, if we're trí it's an order, so hain dó trí cahar cúig sé, roint hain dó trí cahar. Okay, so dóisteach ga cean, 3 roint dó, which is hain punca cúig. Okay, so fecinn sé go bhfuil sé seo chud a hain an am is tapúla a bhí sé tasal, agus an bhil mas maling compráí ina bhéidir na kilometer, feic meidir hain dó trí cahar cúig, so it's 9 degree trocha kilometer, haar hain dó trí cahar. So idir 1 p.m. agus 3 p.m. so sin 2 uair. So that's 50 kilometers an uair. So níl sé sin cótapa is a bhí cruid hain. So is é an tam is tapúla bhí sé tasal ná idir 9 agus 10. Okay, bra sin goáin messy.